Selanjutnya di Kompas Petang, lumpur banjir di Lubu Utara, Sulawesi Selatan menutup Jalan Trans Sulawesi. Arus lalu lintas dari dan menuju Lubu Utara pun terputus. Kondisi terparah lumpur setinggi lebih dari 1 meter terjadi di wilayah Rada dan Masamba. 10 unit alat berat dioperasikan untuk membersihkan lumpur dari akses utama yang menghubungkan Lubu Utara dengan daerah di sekitarnya. Bupati Lubu Utara memprediksi pemulihan jalur Trans Sulawesi di wilayahnya membutuhkan waktu lama. Kita tetapkan untuk pertama ini 1 bulan, karena kita lihat penanganannya kan sangat tergantung pada kondisi cuaca dan sungai tentu saja. Nah, contoh misalnya kita lihat sekarang ini akses jalan nasional kan kita buka, tapi kendalanya adalah mengalirkan air yang ada di akses jalan nasional ini menjadi PR sendiri karena sungai lebih tinggi daripada jalan. Nah, jadi sekali Bukan hanya akses jalan yang terendam banjir dan tertimbun, barang warga Lubu Utara pun banyak yang menjadi korban banjir bandang yang terjadi pada Senin lalu. Sejumlah sepeda motor milik warga ditemukan saat pembersihan lumpur di Jalan Trans Sulawesi. Korban banjir di Lubu Utara yang mengungsi mulai terserang penyakit. Mereka mengeluhkan flu, batuk, dan demam ke petugas kesehatan yang siaga. Pada Kamis ini, sudah ada 40 korban yang diperiksa di posko pengungsian. 3 warga bahkan harus dirujuk ke rumah sakit dan puskesmas di Lubu dan Palopo untuk dirawat lebih lanjut. Untuk yang datang berobat di posko induk tim kesehatan di sini itu sekitar 44 orang. 3 sudah dirujuk, rata-rata itu luka-lukanya itu luka lecet, demam, batuk pilek. Sedangkan yang dirujuk itu yang sakitnya kondisi seperti sesak nafas, kemudian anak-anak yang dehidrasi. Sementara itu bantuan untuk korban banjir di Lubu Utara dipastikan cukup. Posko pengungsian yang dilengkapi dapur umum didirikan di kantor kecamatan Baebunta yang terus didatangi korban yang membutuhkan makanan dan selimut. Agar tepat sasaran, petugas disiagakan di posko untuk melayani kebutuhan korban banjir yang jumlahnya lebih dari 1.900 orang. Dampak itu ada sekitar 1.998 orang. Ya, 1.998 orang. Kemudian yang meninggal memang sudah dievakuasi sebanyak 15 orang. Itu masih ada yang belum ditemukan.